Bw'omuguzi. Ndebono tsomiranire asenga kirumo nchumo uligarya mesa yomwana maya litukaliga lya jumaine yakana ukwarigania tunyari kwemanya legendre tokolekana boigabireka okolekana korose mambia yarenge ntambe weka chinse chigabono chebono margono kwena kwa nasa matukabaira manga tomenanda sentundende togendre kwemanya imeyandizi TV obwansu bomo gusiri tukaligana lya jumaine stariki na chibono 10 omutinyo kyando mwaka bwikiri bubere na merongebere na manga gendre tokolekana ime Naisiko erongoro gusi wotsukanu bw'abantu goitwa ngati yari togenda tokomulekera mono nabo igo gati yari agenda tokolekana ane mono sorgongo ruturagusi naisiko boigo sorgongo rogusi nyerobono obo sombi no bonchore mbwate na segeka chinse mo chiri chamagana yengo bwatikana no monchore yo mubono bete ka goitori tukolego margoba o monchore bwe mpesa ujibono mabwaye bwabete abukuru sigoro asinchira yo butsukanu boiga makweli na haina kiwa asensemelia ya sengera yibona kutoka se ward ya yeri goma ase obutukubo kyarama yombe rumusacho yo mukunyaro so musayo yo gotoka korutire emeteme mangana ya makweli nakole kana obutukubo kyaro rumo nchumuligeria chiribo cyo gichana kirage ngechibo igoto chikonyora asenchira Ayo kirano ase margoba yabona nyira lokondra gotubwati yango terensemeli mtandao nsemeli Facebook Ndizi TV News digital nabaga nsemeli YouTube tobasiko gotubwati yabuna Ndizi TV News ulitokobwati nero gotera sumu no bimanyelyo igakoro kwa Lydia Mose yakarekari sara mumanya kaneke buna chibi cha muri cha wikere asenchira yobo kirano nsemeli website buna butambe www.ndizitv.net onyale gosanga amo na inturitangana kigima nyara mngana yo senchira yoko ya chuta Gange ndangondore gose okorire kyochira umuntu utokire roche miteme kwetu obutukemeni ko bwachakiye ko bwatekana no mubiro musayo mo gotoka kurutira semetema segwodi yali Goma county ya Nyamira Ni tukolie goro challenge sambiri ya Maragoba umwana biashara Geoffrey agasieke biashara bya mpesa ari guchinyomba mwaye abanyore tamanyangiria arenge gosenata gosenata bakamufamira oboncheria no bosombi ni go bwaturubani wasegeke sensemo yamagena ko bwatekana no moncheria yo mpesa kunyara goitwa no gukubo tuko bogokera lero ilikuwa tu misunderstanding kidogo hapa na kule, but tukiangalia kwenda mbele we are going to sit and even I know Imperial CBD is going to be even better. We are going to form our own parent association. Obotutuka no gotaiwana ko ene kigwase skuru ya Imperial CBD gati yobotene bwe skuru na boigo na boiboli Sejo monenda mange saranso kebono tumenya senchire yobo kirno nsemo yabona margoba iterana nchinkuru kwa Vincent Onyancha igotoka kemese mangana manya kurwa sensemeria yeri Goma igotoka meye county ya Nyamira asensemo ya Itongo Sengere wodi yo yeri Goma igobono musayo mo mubiro yabako gotoka semambia lero kurutire meteme gaitire ga kose kabaita ka gusirwe mabwaya umusayo ya serieta Dennis Mukayo omanyikante buna Sten yagotebekana buno hobo itukwaye ni gotigate ko basenjire cyo butukono abanyimbo kurwa sigatseni kirigia keroko ni go bacha kuro butukibime kubwatikana yakole kibono kibatekia kolekana obutuko kia lero omurikito kurose county ya Nyamira Polikapokara igagotoigira mangana mayense yemo yabono margoba nigo yabe mambia etaliengia kurwaso jinsemeji gachitongo sengera kubatikanamo na makweli botutukanu ayonyara kabaga cha musia bano ase omusao yomo bimyaka yegatwaselie ta Dennis Mukaya oyo buyomanyekante buna Steni kunyolekana gasire tubugima bwaya sichinchira chire chubo tutukanu na manyoka gucha ngo ikoro no nanyora umwalimu orengi kwende school
nero manyora ka lensabu na nyo mwalimu ina aro konti umuntu nagorange nero yo ero gende school na tigaro bono umuntu yonsinya tinchi tikumumanya lakini akurigereri naja akurigia abantu rende kubagira gisimi bacha na banja bonte binga akurugu Dennis mukaye agatangana bona riri na akiri na nyori mna stadium iyo renge umwana uyu manyite no umwana ugakorire gasingio kagingeire birongaria nero gatobekere kibetiri nero rengo utobekera bironge kari aruete bosongo nero rengo utobekera kibetiri no mwana urenge bwengenjo sada tabwati mangana tabwati chabarende bono gakieto goteba ase kenyoru twanyorira sarembe sada korengana mo nabanyekinyora abaiga kurasi nsemechi gani go musayo iga agendere ko bakaboyo bwo konya ase amate buna bakwerera twamenya kanandi gaki umwana wine ntakana tabwati ngina tabwati na isa gaki ebikone gaki twakure gaki namburi otwarengana ere sabato ngikia muri ngaine kene ni gakwete nabona mbuka gocha mbuga naikira nanyorera abantu amaine ko barabage tinga mine titangani gona haro sana hara isaransi kiagere sabato nyara twaragambire nere kogenda twarenge tuchikorore yanti yani rwaritere boso kamatebi yaya ntage tori kichibesa togenda tuchikomora na litokero tuli babere mbwango tokogenda ni garo muntu omokongwa segasi garo twamoire chigasi tugotoko gokanga no muntu omokongwa segasi twasiririe omuntu bwechinguru ase kenyoreke gaki nikunyagusira ritukore igoro barenga ase emirimo na botambe kurende ni gatoka rero mambe gakwete asanda kegento gekagere koba kubwatanirwamo no borebi ubu andake gotebekana wirete kurichanirwa na gwaka inse asabono baganire butuki bwa bwango kwenekigwa eri kumanyangi kirete bene ogukwa kwa nyagusira ndokumanya steni kose na marwanywete kose na kikiare baminto gaki tokonye twachandikire nomo murorenge bwegasi eke okonogo kumi kyari gofuateri gubuya kero rusteni na marwanywete steni ngayanywete amaru ko mumuro mwabana ntebeti nakina amutigire ngumbwa mumuro yo mwaba nanchite gocha mwana morogoba igache tenka mubori nakini mugusu mbona mukorwe gasi na are ne kwerende asoeti amakoko muguka are ne sin kumubori steni go mwacha nere ngaya steni namutiga ngumbu tigangenda ngondore gose okorire kyochira igoko moranje tokonye na kurengana muno mugambi bw'echinseme cha Sirita Joseph Mokwa nigo ayanekire gusira kwa nyagusira asatebire ngo mubero nyagusira nigo rusiri rwa chinseme chwa na kwere gwika senkendu ya gucha imiyo mucyulyo keroka chingaki ubutuki bwachakiriwe so kero na confirm na kero mo CS keroka police station au cha negari au tumabasikari bae bamu Rusia sesin bamu keroka gucha rindi libutuki bagenda como manyanga ningi kiagera to sira kwa yoka muitano monena Ginko ripoteri getaseni kia wanjete kia Ndizi TV Kuruiga ase kaunti Nyamira inche gongoro kwa Polycarp Okara na togo tomengora wochia senke yosoro boti ruwe chana ruwatu igira mngana majambi ya mono Polycarp Okara kurase kaunti ya Nyamira gotika rabo igasa mngana lingete na makweli toike asensemelia ya magena okorobe no gotira boigo no bonchiriye go bwatene namo no bosombia seritukulia rero kuba gatakana nega kole kyo bosalia ibono bya rokane comment kana senseme yo ya magena yego chinga kiechyo omosa yo muyo bwate mpesa abetika go sago no butuko bokera nabantu batamanyire ko mutegera chinkoma chintende oyo moire yego tibakana buna ni gabe teka go sirgo mabwaje amenyi benseme ni gwatire bikoro byo bosali bya rokane comment kana kendegi kumi asenseme yo aneko nyara gote yabuni gatsene kiba nyimbo kira senseme yo nkibwate bintu bitekeira na mona soko nyara kurwania na go nyara kumulikira amangana lingi tobosalia roboti ro asenchira yo wime no mulikito Freedom Kerubo Abawunchereria korwa sensemo ya magena nigo bagikirie ebikorwa byobosalia ebigendete kwenekigwa asensemeyo aya magaga yo monchereria gosagano na goitago ikagosiria obugima bwaye Litukolie goro challenge sambiri ya maragoba umwana biashara Geoffrey
agasieke biashara bia mpesa ari guchinyomba mwae awanyole tamanyangiri ari gusena tano bakamufamia nao bamuage tuku mwako kobe bono oikerega ntoranyora ijibu kurwa serikali atotebingana ki ama ene batobekere security gose batotigete gisese chulo sana chituli nonya naboni gabana bodaboda baeneki okubura kuburendi ase gati yabo bagutumikwa gukora obusalia nigo bagania ekomiti yechiro kubunwa nabo igabanya nyimbo bigitasene ikia magena kunganyigwa nona murabo ito wa bodaboda bangere gutumikwobe chisa cyabo tukokaronto twachirenga aso korubwa ari buno magana yetu atwa rugwari ekomiti bakanje no wande ekomiti amangana yetawo inataka komiti amangana kwa sira bunu asaba chairman gwetiro amangana ya baskari mozo amangana police station ni atenjugu omo MCA Bwensemeyo Beatrice Kerubo nigo aenekebna nigo ebikoro bunebyo byabere bicomment kana amakiaya igoro nari nginya gitaria kororo musubati gitomenyete magenaga owakwebeti akabutorwe bicara ebeti ende yakabere kero yare gocho motwe igaminete chipisi chinyire gochumaega ekana cha chipisi yani na itara era imaitira kusaba Bwana DCC Mogonga police station tebu magena police station tebu ajisi egari yabaskari nagiye kora baskari aba batumye probox bano baskari batumye nabaskari naba na inch this is kindly an official car for this magena police station abego patrol abantu bakora bamanyanga nabaskari Chinga kechiobo igonigo abulyo boteneneri bwechiro kubunwa nobochori gokorekana boya eli konyora abarai abaya na ihura mnabana inchi bali baete komitiero baba chorete baba rusirio omo chief officer bwechichiro na omo director bwechichiro abana inchi bagotebanga yari ko ba Friday mochore komiti nya yechiro ya magena bali bayiba asensemo yobulendi nigo bagania okubwatirana elinda koenekia obokoreri obuya issue ya security wananchi ni ushirikiano baina ya maaskari na wananchi. So mimi unajua nikiwa Kenyenya sijajua nani anaishi mahali kama hapo nyuma, lakini kwa sisi wananchi ambao tuko karibu tunajua, na tunajua mbaya ni nani na mzuri ni nani. So mimi nataka jameni tutengeneze mpangilio kuanzia saa hii vile DCC atasema, tuone vile tutatengeneza komiti ya security ya hii area yetu yote kuanzia huko mpaka huko chini. Frida Kerubo, Ndizi TV. Biyamono mulikito Frida Kerubo asorobotirwa century yobo ikirano gotigana nayo bonoto tigerebo igo asamngarenge tobo sarya igobono omo bunge korwa seme ya machoge borabo navasose barongo abereka we sokya rukunyara gukwana igoro yobe kalibe bosari bigandrete kwana kiwase nsemeyo konengana barongo ni gate birebu nako ikiraboni gani go kolengana nsemo y'abanyanyimbo ya rokane gotaikerania ebirengo bitakere asensemeyo ane monase bunge yo yabo machoge borabo ko bwatikana gotakoro butukibo takere kolengana ere gukwana igoro ya kolegi yakolekana tobo tukobo gokia lero aso omuchero wempesa betaka goitwa sensemeya magena igono kolengana baronga nyara ko boli mu county commission of county ya Kisii kubwatira na omukonyo mu CS na sensemelia ya magena kwaneke munangoche baramo nabo igenki kunyara konyara bwene bwabo na kwaneke muno butikweme kunyara borogo kurwa igoro yebikolo byobusaria ebyarokane comment kana asensemeyo yabo machoge borabo igoro ntwanyorete report kurwe ese constituency nga umurayo mokoro ku Geoffrey Mageri oro munyabiasara ime ya magena nanyarete ko bagago itwa ase ekisage korrekana kitamanyikana tinganga kikyarenge ekorrekana obo salibwa wa buchire mono inyoranga ime ya mogonga muchandonga bunoyo no ba reported bwanguiga
bono yaikire Magena amona gisabakwa ama kweli aba machoga bange abeire akororekana nase chinga kiechi eserikali goitera abasikari ba sub county yaito ya Kenyenya mbararorekana bakonyara go decodinga a problem nereri ekogera abantu bagoitwe namna buneye as a constituency na hande mbasorore ondo bwate information igoro bosalibonga bunobo tafadhali information yegende ase abasikari ababa na DCI we sub county yaito inde tororenga how long ego chikoira barabwo konyara go solve amanganaya tiga mo county commissioner of Kisii county amo no mo deputy county commissioner of Kenyenya amo na DCI baingilira manganaya to manyengo bosaliobo banto kibako bokora abantu aba bakora bababwatu mwangu na kurutuime elinde justice etoke ase chi family chi abantu aba bange bakure ase circumstances chita na gotigana nayo ekerokeria abande bagoitwa asokonyara gusiririga nso mabwabo abande nigo bagoita asiri tukulia rabo igo nigo obosemi banyara bokurwegwa anego chiasa abantu ao imeye county ya Kisii anegoro yenchera yogo tangana kwera ninsebirengo byoko rusyo bogima yiri chinga kitokonyara kwenyera matukaria amanyikante buna World Suicide Prevention Days wasama tuko alia abantu barokane kwengenta ekerokeria abamanyi kurwa sentinegitari awana mara sentinegitari ya Wasis babere bawe soke na kwenyara korwa obasemi bwabo gure chinchira cyokonyara gwetanga ebintu bikorera abantu banyara gwita omurikito dipona sanya nasangana bamanyi igoro yebikore bikorera abantu gwita na gutwarigana roboti rokubwatia. Our take home note today is we are going out there totebya abantu to create awareness to kwa negoro ya marwire yobongo ogoro ya depression na nene mono totebya abantu naki tibasa gwikirenga kibagwita aso musangerekano bwokwenania amaigirio ensingima igoro yogo kyani ebikoro byo kwerusia magima meye county ya Kisii ababwatani ao nigo bachamo na kwenania bosemia uchesa bamenyi bensemejwe. Harriet Wamboi, I'm a psychologist. I work for Oasis Specialist Hospital. Today is World International Day to create awareness on suicide prevention. So we had an activity here at Oasis Specialist Hospital to sensitize people on suicide. What is suicide? What are the causes of suicide and how to deal with it? Esegusi twararena ebisabyo goita bomo ebo kwerusia byagendere bikonya boko babikobucha sachinde sengencha abantu batamaiti bomanyi inki babwenete gokora ekere baikeru nengaki na birengererie bingi kyatogota na depression is one of the major causes ekogera abantu berusia bomoyo sector ne kubwatiranigwa nebikora nebigabyo kwerusia magima anene n'abana be university abo bono baba bakoboli wakomenya obugima boli abayiboli babo bakonyara. My name is Grace Adhiambo. I'm a student at Kisii University and a member of IYLF. Today we were very honored to be summoned here at Oasis Health Center to learn about suicide and what we can do. As we all know, suicide is so prevalent in university and among university students. One of the things I've learned and my takeaway home is I should actually interact more with people, talk about my problems more, and live within my means, because as a university student, there's a lot of peer pressure, wanting to emulate what someone else is doing. My name is Waiganjo Chege, a student of law at Kisii University. Also part of Africa Youth Leadership Forum. It's a platform where we're trying to nurture a new breed of leaders, taking into account that good mental health is a very vital element of a leader. We saw it best to take part in this event and create awareness among the youths on the causes and the ways of prevention in instances of suicide. Niga bantu baboli wewe sokian na kuirege tambokero elio gutuguterare nganeje igaya bantu abange kwerusia obomoyo. The World Suicide Prevention Awareness, which was to be marked today, and with this we have created a lot of awareness to the public, and we are urging the public wherever they are developing some suicidal thoughts, they come in plenty and we are ready to serve them. So we have promised to avail our resident psychologists and psychiatrists to be attending to them free for the whole of this month. For this year is changing the narrative about the suicide. We don't want kufika pale we are committing suicide, we are dying by suicide, no. We are trying to prevent. Let's take action sahi. Komenta najwe kubwatekana nogo konga kubugima nigo biga bantu baboliwe
gusanga emechandiri bagwitirana na bamwabo ibunenchereje moyo gokeania ebikoro bune biga ebirengereri n'obugima bwabera bokongu sana natoliga kiro muntu nabwate ebirengereri enche chibesa chigasi emechando namangano osibya konyora tugotwara aya tuichiranete ekere goikire engakio kweuna bono watwarire ebirengereri ebinge watwarire challenges cha mangana ogo goichira no I think yogokora ko ranche tubasa gukira kiri. We are there, the counselors are there on board, tubate psychologists, our hospital oasis health specialists, newate department ya mental health eye egokora bunya abo kurwali barwiro sipi not only depression yoka amaliego marwiro sipi yobongo kumuranje timokira tubate our health promoters bali sebinyoro reach out egento togotebe getangani ekere kwigure no bwato muchando tubasa gukira kiri kwana yinko ripoteria Ndizi TV kurunya gitari ya Oasis kutoka Meye County ya Kisii litirana enkoro kwa Dipon Asanya Dipon Asanya mbya mwana soro bochiro century yobo ikirano gotigana yibono mwancho murigeria abara cross factory ya Rianya muhamuni go beso kanyara gukwanira igoro yokerenanse gwekemeli gecha ikolangana boni go batebere buna kolangana ikisegi kigendera ko neki wakuro kinse chinde ni go kerere bono ekemeli gecha ikonyara kerene maga anemono aso konyara konye cha yabo ngana batebere buna hegendera ko raninse ligesa liabo Palestinians na Israelites bagendera kurwana United States of America you support Israelites. Egyptians you support Palestinians. Suez Canal estimate chiweta chacha kule cha Mombasa igesiwe kile. Chime libone chiweta Morocco barabati cha na West Africa cha Tripolika Cape Town cha Magocha Mombasa. Kohura echai na kikia gari nyama mwigo ina matukara ebu aete tukurura ariko Russia ugaete ngoroweta ndaba bora chibike nandu bugwe Mombasa tarehe 11 igana external sources na ichia gari tubwate michandire wanyama echai yeite werensa ke segred kubwacha ya east One ya East, bali mna taarifa kiara watu bali mnachie East. Boko mnachie yero. Yes. Bwana nyama yarawa ya hii mke ya itea tigani nyingi. The government is the president here in China. Mshondi mwiyote. Mpaka nyana arachi mko harengo. They are trying to see ni akitoko onecha ya China, Iran, Romania, na Germany, abantu ntiwambe opinions barago tukumbali na wochi chairman. Corona kitoro kwa cha utomo. Gotigana yono mwancho murigerani gobono abasai banyara kanyara maigiri buri tukulia rase skuru rya yobo bundia ya Kisii National Polytechnic asiri tukulia rogati abasai goitani chimi ibera mane merongeta kuruchi county nigo basemi gwenchira bana gotumeke mitandao bunenchire mu yokanyara kwa gendereria anemona sokanyara kwenyoreria engeria yabo. The benefit and objectives of this particular activity is for us to be able to celebrate success. We are celebrating online workers who have been taken through training and mentorship. I'd also like to thank the government for introducing such an initiative to students. It's been helpful for us, and I'd also like to encourage others to join and participate in this program. It's free of charge. I have been working with Timebucks and Upwork, and for Upwork I'm able to raise 20 to 30,000, that is weekly, and it has been very beneficial. From this, I have been able to support my family. Mwancho murigeria sengencho yebironko manyikubona cyane cyabere chiko butoka na mangeto kwa liganretin yirabono okonsana nankwane kiwase school ya imbirio CBD aigase county ya Kisii oroboti no tukuronyo rase njere yobo ikerno ekaro chiara gerisa to chiabono butoka tianda mange goro naboigo na masomo alengeta abana ase ababwate bise bombera na sensemelia ya nyamachi ainga tiari to chikomurekera ase biro bitaliye bitambe ekaro chiara gerisa to chiabono butoka mbiamo na soko nyara go chara go tengera Ndizi TV obwansubo mu gusiri tukeliga ya Jumaine ulitobwata na rwetera sumu na wemanyereyo yakuru kwa Lydia Museka kalisara mumanyi
aina kibuna chibi chamuli cha wekire senchira yobo ikira nsema ya Facebook tobwati bana Ndizi TV News Digital weke nsema ya YouTube tonyaruna Ndizi TV tobase kweba tobwati wetera se website tunotambe www.ndizitv.net torobolgerio buja literana nchenkuru ko Vincent Onyancha.